Malaysia menjadi peneraju dalam pasaran halal antarabangsa dengan nilai ekspor halal sebanyak 63.1 bilion ringgit pada tahun 2025. Sijil halal Malaysia mendunia. Bank Dunia ada buat komen lah pasal pensijilan halal dekat Malaysia. One of the best things about living in Malaysia is going to one grocery store to buy all my produce because the meat there is always halal. Malaysia's halal cert is one of the best in the world. In fact, betul. Kebanyakan orang Perancis yang kagum dengan Malaysia ialah mereka yang dah pernah travel to Malaysia, pernah explore Malaysia. Dan hal yang patut kita contoh dari Malaysia adalah dari segi pengurusan masjid dan surau. Halal Malaysia mendunia, geng. Tak seperti macam halal kita yang itu hari membuat malu nama baik Indonesia, geng. Halalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja. Dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala barang musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereksan beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video, geng. Lagi-lagi negara Malaysia menggemparkan dunia, geng. Kenapa, geng, Ikinya bisa bilang begitu? Karena sijil halal Malaysia itu sudah mendunia, geng. Dan ini bukan tentang sijil halal Malaysia saja yang mendunia, geng. Namun muslimah dan orang Islam di Malaysia itu dikagumi orang Eropa yang notabene-nya bukan orang Islam, geng. Wah, Masya Allah, tabarakallah, ya, geng, ya. Memang, geng, kalau adab itu harus dijaga. Islam ya Islam saja. Jangan melakukan hal-hal benda pelik, hal-hal benda yang tak wajar, yang bukan syariat Islam. Seperti, ya tahu sendiri, silakan komen dekat bawah komentar, ya, geng, ya. Oke, geng, tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa sih, kok bisa sijil halal Malaysia ini mendunia, geng? Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, komen, and share-nya. Apa-apa benda, silakan komen dekat bawah. Janji, jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Seterusnya, Malaysia menunjukkan daya tahan dan kecemerlangan mampan dengan memperoleh kedudukan teratas dalam petunjuk ekonomi Islam Global GIEI untuk tahun ke-10 berturut-turut. Menurut Halal Development Corporation Berhad HDC, kedudukan petunjuk GIEI 2023 meletakkan Malaysia di barisan hadapan, diikuti rapat Arab Saudi, Indonesia dan Emirat Arab Bersatu. Sejak penubuhan laporan State of the Global Islamic Economy SGIE edisi 2023-2024, Malaysia secara konsisten menduduki tempat teratas mempamerkan komitmen berterusan negara terhadap ekonomi Islam. Malaysia mendapat tempat pertama dalam sektor kewangan Islam, makanan halal, media dan rekreasi halal, tempat ketiga dalam farmaseutical dan kelima dalam pelancongan. Pengerusi HDC Khairul Azwan Harun berkata, pencapaian itu menunjukkan kemajuan yang mampan dalam ekosistem halal Malaysia sejak penubuhan HDC pada 2006. Katanya, Malaysia berikrar untuk mempertahankan kedudukan unggul ini dengan pelaksanaan Pelan Induk Industri Halal HIMP 2030, adaptasi teknologi dan pendigitalan ekosistem halal. Tambah Khairul Azwan, dengan Malaysia menerajui sektor kewangan Islam secara konsisten, pihaknya percaya negara boleh menawarkan pembiayaan dan peluang pelaburan terbaik kepada komuniti perniagaan global. Katanya, kestabilan, inovasi dan amalan etika yang wujud dalam sektor kewangan Islam Malaysia letakkan negara sebagai rakan kongsi yang dipercayai untuk perniagaan yang mencari rumusan kewangan sejajar dengan prinsip Islam. Terdahulu, laporan SGIE disediakan Dinar Standards, sebuah firma penyelidikan dan penasihat yang berpangkalan di Amerika Syarikat yang khusus dalam inovasi kerajaan, ekonomi halal global dan ruang impak sosial. Laporan tahunan itu disokong Jabatan Ekonomi dan Pelancongan Dubai DET menekankan pembangunan dan promosi persijilan dan piawaian halal Malaysia. Malaysia menjadi peneraju dalam pasaran halal antarabangsa dengan nilai ekspor halal sebanyak 63.1 bilion ringgit pada tahun 2025. Tahap berikutnya menjadi peneraju pasaran halalan thayyiban. Malaysia kini
telah diiktiraf sebagai pengeluar sijil halal certification di peringkat antarabangsa. Justru keupayaan industri halalan thayyiban negara akan terus dikembangkan bersama dengan pensijilan. Usaha bagi mengasah bakat penyelarasan dalam kalangan pihak berkepentingan, peningkatan akses pasaran serta penerima gunaan teknologi dan pendigitalan produk dan perkhidmatan halalan thayyiban akan dipertingkat selaras dengan plan industri halal. Produk yang diberikan tumpuan seperti pharmaceutical, peranti perubahan, busana musim, modest fashion yang mempunyai nilai tambah yang tinggi dan menyediakan peluang pekerjaan berpendapatan tinggi. Sijil halal Malaysia mendunia. Betul ke? Guys, korang tahu tak baru-baru ni Bank Dunia ada buat komen lah pasal pensijilan halal dekat Malaysia. Diorang cakap sistem halal kita antara yang terbaik dan boleh dijadikan contoh untuk negara lain. Wow. Dan lagi best juga, Bank Dunia juga tengok Malaysia punya kerjasama dengan Indonesia dalam bab ni. Diorang kata bila kita mudahkan urusan sijil halal macam ni, dia bukan je baik untuk industri, tapi boleh boost lagi perdagangan halal antara kedua-dua negara ni. Secara ringkasnya, peluang bisnes halal makin luas lah lepas ni. Kerjasama halal antara Malaysia dan Indonesia ni sebenarnya dia lebih kepada penyelarasan standard dan pengiktirafan bersama sijil halal. Supaya produk halal yang disahkan dekat satu negara automatik diiktiraf dekat negara jiran. Okey, saya bagi korang satu contoh lah. Kalau syarikat makanan Malaysia ekspor mi segera halal ke Indonesia, sijil halal JAKIM tu terus diterima dan tak perlu lagi buat apa-apa audit semula dekat Indonesia. Dan bukan setakat tu je, Malaysia pun dapat buat pujian sebab keputusan berani apungkan harga telur secara berperingkat yang kita buat baru-baru ni lah. So, ramai orang yang tanya saya juga, bang, apa maksud apungan berperingkat ni? Okey, jom saya explain dengan korang. Sebenarnya mekanisme apungan harga telur secara berperingkat ni, maksudnya kerajaan dia tak terus buang 100% subsidi secara serentak lah. Akan tetapi diorang buat secara bertahap supaya tak kejutkan pasaran dan juga pengguna. Contohnya lah kalaulah sebelum ni harga telur dah ada subsidi tetap dan katakanlah subsidi 10 sen satu biji lah. Bila kerajaan mula apungkan, dia kurangkan subsidi sikit demi sedikit. Contohnya daripada 10 sen ke 5 sen dan selepas beberapa bulan, baru dia buang teruslah subsidi tu. Jadi harga telur yang asalnya dikawal oleh kerajaan ni mula ikut harga pasaran sebenar secara beransur-ansur. Dan cara ni dia bagi masa lah kepada penternak untuk sesuaikan diorang punya operasi. Dan pengguna pun dia tak rasa sangat kejutan harga ni. Biasanya bekalan akan dipantau kos makanan ayam dan sebagainya, keadaan pasaran sebelum masuk ke fasa yang lagi satu. Dan ada lagi satu yang menarik, Bank Dunia siap highlight yang ekonomi halal Malaysia ni sebenarnya bagi sumbangan besar kepada KDNK negara kita juga. Oke geng, kata abangnya tadi akan ada kerjasama antara Indonesia dengan Malaysia. Kayak gitu geng ya, tentang pasal halal. Nah geng, ikinya sangat memohon kepada kerajaan Indonesia kayak gitu ya, tentang halal ini tolong dijaga betul-betul dan baik-baik dan diawasi dengan secara baik-baik. Karena jangan membuat malu lagi seperti hari itu geng. Kayak gitu kan, ditolak itu, dibalikan berapa produk dari negara Malaysia. Negara Malaysia adalah nomor 1 halalnya, masih mau melakukan seperti itu. Jagalah nama baik halal kita. Jangan sampai dicoreng kayak gitu ya geng ya. Jadi kerjasama ini baik juga untuk negara kita geng. Nah geng, bukan halal Malaysia ini bukan cuma digemari tentang halalnya saja geng oleh orang-orang putih ini geng. Namun tentang adat, tentang Islamnya dan lain sebagainya itu sangat dikagumi oleh orang putih ini geng. Ataupun Mat Saleh ataupun Mina Saleh ini geng kayak gitu geng ya. Karena orang Malaysia ini bila pergi ke luar negara, ke luar negeri, ke Perancis ataupun ke UK ataupun ke mana, kalau berjumpa dengan orang Malaysia, mereka akan respect geng. Nggak tahu sebabnya apa, jom kita simak dulu bersama-sama. Are you a Muslim in the West? Well, if you are, then you know that the grocery store struggle is real. But here in Malaysia, just like the Lion King, everything the light touches is yours. Except for the Shadowlands, the elephant graveyards where they keep the non-halal section. Because yes, Malaysia is not technically a Muslim country,
but overwhelmingly the majority of the population is Muslim. Therefore, halal rules apply. One of the best things about living in Malaysia is going to one grocery store to buy all my produce because the meat there is always halal. It's just so convenient. It makes my life so much easier, especially now that I'm in a new country with not as much help. Malaysia's halal cert is one of the best in the world. In fact, that's something that I keep hearing from people, and we acknowledge that. Any particular reason why Malaysia halal cert is so powerful? Betul. Kebanyakan orang Perancis yang kagum dengan Malaysia ialah mereka yang dah pernah travel to Malaysia, pernah explore Malaysia, dan diorang pernah experience suasana dekat Malaysia macam mana. So diorang tahu lah macam mana bestnya Malaysia ni. Untuk orang Perancis yang berketurunan, dia ada origin keturunan Muslim, keturunan origin Muslimong, seperti orang keturunan Algeria, Morocco, Tunisia. Diorang lagi kagum dengan Malaysia sebab Malaysia ni multicultural country, banyak kaum, tapi kita boleh praktis agama masing-masing. Especially yang best pasal Malaysia, kita boleh praktis Islam. Wah, benda yang dia share dekat I kan, yang dia impress, yang kagum kan, bila azan berkumandang, tak kisahlah dekat masjid berdekatan ataupun daripada dalam TV, semua orang berhenti dan respect azan. Macam waktu tu kalau dekat kedai makan, kalau ada azan dekat kedai makan, semua senyap. Tanda hormat sebab azan tengah berkumandang. Benda tu dia sangat kagum. Dia boleh goosebump sebab benda tu dia tak experience dekat sini. Nak dengar bunyi azan pun susah kan. Lagi apa lagi yang best pasal Malaysia? Of course, cuaca kita tak pernah sejuk menggigil. Dan air laut warm. Air laut tu suam. Dekat sini walaupun waktu musim panas, air laut pun sejuk menggigil. Benda tu takkan dapat dekat Perancis. Hanya di Malaysia dan Asia Tenggara. Bersyukurlah. Meatball, yeah, it's pork meatballs. Baso goreng. Baso goreng, babi. Yes, yeah. One. Chopping, yes, please. Yeah, they're very big. Hal yang patut kita contoh dari Malaysia adalah dari segi pengurusan masjid dan surau. Di sini bukan cuma masjid, tapi surau-surau kecil di sini hidup semua. Setiap surau di sini memiliki struktur yang bagus, bang. Memiliki program yang bagus. Mana selesai sholat subuh kita diajarin buat Al-Quran dan tafsir. Selama bulan Ramadan di sini nyediain buat buka bersama. Bukan cuma itu, tapi setiap selesai sholat maghrib di sini selalu ada ceramah dari ustadz. Sebelum menjelang itu bergilir kita diajarin hadis. Ada ustadz spesialis tasawuf, ada ustadz spesialis sirah nabawiyah. Dan setiap 1 bulan 2 kali kita ajarin buat Al-Quran dan tajwid. Selama tinggal di sini aku banyak belajar dan banyak bersyukur di sini. Nah, geng, itulah pandangannya orang putih tentang Islamic ataupun halal di Malaysia ya, geng. Ya, jadi kata abangnya tadi, kita juga harus geng, harus belajar juga dengan negara Malaysia ya, tentang suraunya dan juga tentang adab budinya, kayak gitulah istilahnya ya, geng ya. Jadi itulah geng, orang-orang luar sana yang tahu, yang pernah traveling ke negara Malaysia, yang pernah jalan-jalan ke negara Malaysia, yang tahu seperti apa adab orang Malaysia, mereka akan selalu respect kepada orang-orang Malaysia yang mau pergi ke Eropah kayak gitu geng ya. Jadi kita juga harus mencontoh sedikit lah, mentaliti kita harus berubah kayak gitu geng ya. Nah, geng, halal Malaysia mendunia, geng. Tak seperti macam halal kita yang itu hari membuat malu nama baik Indonesia, geng, halalnya. Kenapa? Ya, Ikinya pernah ngereksen tentang halal Indonesia yang masuk ke Malaysia terus ditolak ya, geng. Ya, Ikinya sebut di sini lagi karena ini sudah menyangkut kerjasama antara kedua negara ya, geng. Ya, tahu sendirilah, Malaysia halalnya, segala halnya di atas kita, geng. Di atas kita masih ada Arab, terus di atas Arab masih ada Malaysia, geng. Jadi kita harus
memohon kepada Menteri Agama ataupun Menteri Halal yang mengurus halal lah pokoknya yang berada di Indonesia harus berhati-hati, harus menjaga apa ya, menjaga produk kita yang ingin diekspor ke luar negara. Takutnya dicek ya gagal, positif, bab kayak gitu ya gengnya. Lihat sendiri geng, di negara kita itu yang demi ya namanya juga negara apa ya, masih susah ataupun masih rentak dalam pekerjaan, mencari pekerjaan sampai rela menjual goreng bab kayak gitu geng. Jadi kita harus ya apa namanya ya, pemerintah agama kita, menteri agama kita harus memang harus power lah kayak gitu, seperti negara Malaysia lah contohnya lah kayak gitu geng ya. Kita harus juga bisa menjaga seperti nama marwah, nama baik Indonesia lah di mata kancah muslim yang berada di dunia. Kayak gitu saja dari pesan ikinya geng. Oke geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat, semoga kalian suka dengan video ini. Terima kasih banyak buat kalian yang like, comment, and share-nya. Apa-apa benar silahkan tulis di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.